De Stauséi vun Esch-Sauer stellt d'Réckgrat vun der Lëtzebuerger Waasserversuergung duer. Dofir mussen grouss Investitioune gemaach gi fir och an Zukunft e Stau ze hunn, dee sécher ass fir d'Bevëlkerung, déi drënner oder dernieft ass. Zu Esch-Sauer gi Sécherheetsmoossname gemaach, och zu Béiweng. Hei op der Staumauer selwer gi Verstäerkunge gemaach a gläichzäiteg och en Iwwerlaftunnel, fir dat d'Waasser ronderëm ka lafen an den Drock op der Mauer am Fall vun iwwerméissegem Waasserfall géif ofgeséchert ginn. Da gëtt awer och nach e Bypass zu Esch-Sauer selwer gebaut, och erëm eng Kéier fir d'Duerf ze schützen.